Truffare quasi Se cercate armi, materiali o trappole per salvere il mondo c'è IG VAULT in descrizione Vieni qua No però dai facciamo le cose di fretta perché ho da fare Che devi fare? Ho da fare? Poche domande bro Vabbè entra qui dentro Quando c'è la miseria va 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 Ma è successo qualcosa? Ti sento un po' agitato No però praticamente qui nel mio paese c'è una festa quindi devo fare presto Ma mica ti hanno picchiato perché A me non picchia nessuno Le corde vocali sono un po' strane Queste stronzate possibilmente non le devi dire A me non picchia nessuno Bah Che gente Allora Rappa e stai zitto per piacere Fra allora se sei venuto qui per prendermi per il culo te ne vuoi andare Ti posso dare scava fosse Al 130 Sì Poi non mi interessa altro sinceramente Già ne ho 5 di scava fosse Addirittura 5 Abbastanza ricco Già ne ho 2 A 106 Pure Pure l'aquila c'hai Vabbè allora c'è Schianta diga C'è anche l'elefante Bro capisci me Madre di dio Madre mia Perché tu non hai animali Non hai cavalli Non hai elefanti Non hai scimmie Non hai nulla No ho un gatto che abbaia C'è più di quello basta Eh non la so Ho un cannone imbondizi a 130 Poi Poi ho un'apparizione a 130 Altro Poi una macchina da scrivere a 130 Tutto al 130 Scusa posso farti una domanda Sì demmi Sei livello Sei livello bassissimo E c'hai tutte queste armi Eh sì perché praticamente Adesso ti spiego Un giorno no Un mio amico Stava giocando Però non so cosa successe E praticamente Si arrabbiò così tanto Che si ruppe il computer E la mamma Lo picchio Queste armi sono andate a me Mamma mia che storia Vabbè fra Io ti ho detto Io ti ho detto Ti do ammazzabietti Al 130 E tu mi dai Ma ma cosa fai Perché ti sarei preso l'arma L'arma scusami Allora Allora Allegro Allegro Se truffi me ne vado Allegro Se sei venuto qui Per prendermi per il culo Te ne puoi andare Ti caccio Cosa Se sei venuto qui Per prendermi per il culo Ti caccio Adesso Non truffare però Va Vai Ammazzabietti a terra Cosa mi dai In cambio Allora io ti do Abbiamo detto Che ti do Macchina da scrivere 130 se ti interessa Sì mi interessa Dammi quello Vai lontanati bro Nell'angolino lì Perché non mi fido Vai Droppa Sì bro Puoi aspettare Vai di fretta Vai Apri dai Facciamo le cose Vai Vuoi aprire Sì bro Tranquillo Mamma mia Ma va di fretta Ti ho detto che devo andare ad una festa Lo capisci E vacci Allora Io l'arma la prendo in sequestro Bro ridammi l'arma che ti spara in bocca Bro non mi farmi arrabbiare Quest'alto sono serio Su Ridammi l'arma Porca puttana Ma stai bene Bro ridammi l'arma Non farmi arrabbiare bro Che ti spara la mente in bocca Mi hai rotto il cazzo bro Ridammi l'arma Bro che cazzo ridi bro Mi devi ridare questa arma Questa fottuta arma Fra ma che ti viene Ma che arma era Macchina da scrivere al 130 Ridammi l'arma Non farmi arrabbiare Macchina da scrivere al 130 Ridammi l'arma Ma io ne ho solo una al 82 Bro ho capito eh Ma volevi truffarmi Io non volevo truffarmi Io non volevo truffare nessuno bro Vai Ma perché sta questa qui al 82 Droppa all'arma e non rompere il cazzo bro Droppa all'arma e non rompere il cazzo Vai ti lascio a te la modifica Perché so che non mi truffi Si sente proprio che non sei un truffatore Lancia palle di neve al 130 Bro ma Non sto capendo Tu cosa vuoi fare oggi Allora Te lo dico Sinceramente Adesso Aspetta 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 Te lo dico sinceramente So che sei venuto qui Perché vuoi fare il gradasso Vuoi vantarti con i tuoi amici Vuoi ho truffato? No Ho truffato Mr.Peto Ho truffato Mr.Peto Non mi truffi A me a scuola mi chiamano il king Wow Il king Se sia chiaro Il king Addirittura Il king Adesso Droppa questa fottuta arma La droppi Qui E ti stai zitto E non rompere La fottuta minchia Ma che hai combinato? Perché c'è una porta lì? No bro Io non ho fatto nulla Quale porta? Ma Non so nemmeno come si fa Questa porta Ma che sta succedendo? Non scherziamo proprio Dai bro Vabbè bro Droppa Droppa No spero Facciamo una cosa Visto che io non mi fido di lei Perché lei sa bene Che ha provato a truffarmi due volte Droppa prima lei Si prende la modifica del muro E droppa prima lei Stiamo a posto Ok Bene bro Io Io non ho paura Di tutto ciò Allora Facciamo una cosa Ti Ti do il king A 130 Va bene bro Vai Forse la truffa Che lei voleva fare Era questa Io non ho fatto nulla Mi servono le armi Mi servono le armi Ma Non credi che stai un po' esagerando Bro Adesso mi hai rotto Un pochino il cazzo O mi ridai tutto Oppure succede il bordello Ma qual era la tua arma? Il cigno al 130 Il cigno al 130 Ne ho solo uno al 25 Allora però non facciamo gli stronzi Per piacere Vi dammi un pochino quest'arma Se no veramente mi incazzo Ma al 25 No spera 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 Sì si scambia come dico io La faccio io la base Perché Ti dico che secondo me Tu ti ruffi a bestia Vieni qua Ma mica ti hanno Diagnosticato Qualche sindrome Di pazzaria Cosa del genere No meno meno Proprio Diagnosticato nulla Allora E proprio non è che tu Droppi a terra E dai E dove si droppa In cielo Aspetta adesso vado No Cazzo Bro ma Mi dici cosa hai fatto Perché Ma Allegro Allegro ma Mi volevi truffare No bro Cos'hai fatto Sono crashato Non è Non è che tu Mi Ma che crashato Sono crashato Sai non si truffa Perché non si truffa Come dice lei E dove è l'arma È crashata pure lei L'arma L'arma Che fine ha fatto Eh no No non lo so Eh l'arma Tu non hai droppato a terra Non so Cos'hai droppato Avrò visto male io Il cannone immondizia a 67 Ti dovessi vergognare Amaramente Tu fai video su youtube E poi che fai Il droppi l'arma a 67 Ma siamo seri Stai bene Cioè Tutto a posto Io sto troppo Io sto troppo bene Mica hai qualche Problema Sto troppo bene Sto sicuro Sto troppo bene Sto troppo bene Merda Ma sei mandato Merda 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 Troppo allarme Stai zitto Merda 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 Capra Merda Capra Merda Capra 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 Che personaggio strano Il falcone è qui Allontanati Mi allontano Allontanati Mi allontano Ti devi allontanare Nell'angolino Nell'angolino Quale angolino Questo qui Bro ma cosa stai camminando Bro Mi volevi truffare Sinceramente Lei mi fa così ridere Che mi sono fatto truffare Quasi Avevi test falcone a 130 Invece a 46 Ti devi vergognare Tu saresti il king Il king di sto cazzo Dio perdona a lui Perché non sa quel che fa Se hai le palle Droppiamo tutto Tutto l'inventario Per tutto il tuo inventario Io adesso sto facendo la clip E se mi riesce Te la metto sul mio canale Ma sta bene sto ragazzo Anzi Sai che ti dico Sai che ti dico Aspetta Adesso si fa come dico io Adesso si fa come dico io Adesso si fa come dico io Perché sinceramente Guarda io non capisco Volevo che sta succedendo Sono allibito Vai lì Lì In fondo E droppa tutto il tuo inventario Tutto Dipende Dipende dalle armi che hai Non droppo Non droppo il mio inventario Come ci ho detto Io ho 10 armi Al 130 Anzi Non ti nascondo Due sono al 106 Adesso O si fa Come dico io Oppure Credimi Non sei il king Di niente Ma tanto so Che poi Prendi e mi cacci Aspetta un attimo Aspetta Però ma perché hai fatto la porta Scusa Non sto comando tanto bene Ma di cosa hai paura Tanto sei il king Lo so Ma la porta non si fa Aspetta La porta non si fa Di qua la posso fare la porta Di qua la posso fare la porta Sicuro È la porta È la porta No No Ma che fai bro Bro che fai bro Che fai bro Ma che sei fatto Bro Ma che l'hai fatto bro Guarda se non c'avevo l'inventario pieno Tutto me l'ho fatto Coltaboni song Coltaboni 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 Pony Coltaboni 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 Pony Coltaboni Sei rango 6 Sei rango 6 E pensi solo a truffare Mettiti vergogna Coltaboni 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 Coltaboni